Уже нас. He, dürfte mal wieder bald a Bossfight anstehn. Come on. He, do her, er marschiert. Er marschiert un brennt. Her da! Tür selber. A blödi Kuh. Net der Ausgang? Nee, wieder. Do geht's schon raus. Alter. Des Ding von Latz gschossen. Sie dort immer noch. Die Stramtänzerin. Ah, hoaße Schlampen. Nein, plaudern möcht ich net. Leg di hi. Tür aus Gold. Achtung! Herr Meister. Weg damit. So, un do halt los. Alle blären s'. Also, ob's irgendeinen Grund geben dät zum Blären. Achtung! Für das Moment. Wer sattelt um? Ein bissel lästig. Granaten? Nein? So, die Brote nemm ich mit. Die brauch ich notwendiger. Vorsicht, Deppen von alle Seiten. So, do war ich schon. Des is der gleiche Weg. Do hab ich mei Runden dreht. Wer? Dammisch geworden? Der Herr Doktor. Immer für en Witz zum haben. Freunde, des war grätlich. So, den Key hab ich. Oder net der Ausgang? Ja, raus geht der. Do geht er schon. Halt, kenn ich nicht. Alter, was hammer do? Nazi-Bordell. Die Damen. Ja, du Affe. Baby, komm doch mal. Wo is er? Baby, werd ich rabiat. So, die blöde Kuh brennt. Und ich bin gleich tot. Eine Tür. Wo? Ich seh keinen. Ja, zerlegt. Grundgütiger. Du, Ruhe jetzt. Alter, wo fang ich an? Ganz vorn. Ja, die goldene Tür. War ich da schon? So wie der ausschaut. Schon, oder? Nicht der gleiche Weg. Such den doch. Medikits. Gibt's en Bossfight? Mann, die Menge. Da bin ich immer. Da waren wir auch. Noch mehr Medikits. Also ich mag behaupten, es gibt was. Befürchte, ich brauch grad den Key. Der beschwört. Ja, renne im Kreis. Aha. Wer dit da? Dit is oberen Weg. Lady. Wie heißt die? Gretel Große. Nicht das. Aus dem Druck geschossen. Das war das große Gretchen. Die Lebensdauer war kurz. Weil den Key hab ich. Außi da. Wenn die grad hängt. Komm, weiter. Der scheppert. Diesmal. Ja, Bruder, du sagst nix. Nix mehr, oder? Hat ihm die Sprache verschlungen.